Manularang mudo nan jombangko, orang mudo senenang dunia. Manga mudo datang kemari, apa muka sui dalam hati. Kok dilihat ala ambo pandang, adok kadiri nan mudoko. Bimbang jo ragu nan tabayang, sesodiati tampak dia. Limbak nan dari pada itu, tanyo batanyo menyelang tibo, rundiang disabui menyelang datang. Mudoko siapa lah nama. Dunia nagari tolong corekan, kampung halaman tolong papakan. Allah ketarang daerah mudo. Nan kodo dondang dan bijak, kaparang erak pulau bentan. Kalau baik itu nan karancak, dang adek mudo ambo terangkan. Dek ambo sampai ke iko, gadang muka suik dari kampung. Cito-cito lah balamu-lamu, nak manampuh gelombang lawi gadang. Lah diangan jo kiro-kiro, lah dirunuk jo akabudi. Lah bapakai raso jo pareso, senjang sulik kamari bedo. Dek sulik senjang sakete, tak turut jalan bakai lalu. Kapanan kodo kok leka mudia, bau menompang badan diri. Itulah kato sabananyo, tantangan badan diri ambo. Ambo banamu mandugo ombak silobu. Cucu dek datuk tumanggong kayo, anak kandung andomi sultan. Allah kasanang hati nan kodo. Mano larang mudo mandugo ombak, anak orang taluk tenang seri. Nani makasui kami. Samulo kaki kemalangkah, lah sesuai laya jo batin. Kato saupu aja orang banyak. Pai ke korong nan do baleh, etan kagalah nan salapan. Kasimpang banda 10, maju tiku pariaman. Taga dek surek nala datang, panggilan curano nala tibo. Ba itu asa mulonyo, Allah ketarang derang mudo. Oi sultan nan kodo kupa, taga dek surek nan Allah datang. Panggilan curano nan Allah tebu. Apa mau kasih orang di situ? Oh mudo tolong torangkan. Mano larang mudo nan jombangko. Kalau ba itu nan takana, niye mau kasih orang di tiku, niye sampai dan antungga juga di Gondoria. Kok nyodiri nan tungga tu, rajoran tiku pariaman. Si jaji bana motigo, dek ketek seligi jantan, tak pangka ujung mengenai. Allah gadang sabang sakti. Anggunan tungga orang imbukan, ba itu kabar darimu pulang maklum bakira mudo. Oi sultan nan kodo kopa, mandong ngarun diang nan sutai urai, sajuk sanang raso di hati. Limbak nan dari pado itu, de ambo lain nan takana, nan taraso raso juo. Pinta jo pinto dilakukan, paek kok lai tentang bari. Pihak di badan diri ambo, nak manompang jo nan kodo, pai badunia, etan katiku pariaman. Mano larang mudo mandugo ombak, anak orang taluk tenang seri. De ambo lain nan takana, nan taraso raso juo. Mudo kok iyo ndak katiku, basamu jo kami, indak ka jadi ba abana. Tapi semantang pumba itu, buek nang kokoh nak kami pacik, sabab ba ada ba itu. Takwik de runciang kaman cucuk, tajam kok tibo melukai. Izin tuk mangguang nang kami minta, batando pinang batampuknya, ngatulah sirih bajunjongan. Allah ketarang derang mudo. Oi sultan nan kodo kopa, mandang ngarun diang nan sultan urai, sajuk sanang raso di hati. Pinta ambo rasolah buliah, kandak ambo rasolah balaku. Limbak nan dari pado itu, molah barisuk hari kasiang, ambo bau mandeh jodatuk, iyo katabiang katapian. Nak dapek barundiang panjang, jo badan diri nan kodo. Tapi nan labih ambo rakkan, nanti sabalun kami tibo, nak bamurah hatilah tuan kodo, nak batamu jo mandeh ambo. Itulah kato sabananyo, pulang maklum bakenan kodo. Kalau ba itu kata mudo, tibo mudo nak kami nanti, datang mudo nak kami tunggu. Oi mudo baliklah pulang, bajalan mudo sekali.
Senanglah hati mandugo ombak saja basunan kodok apa etan dita alwa pangiro suto etan dita alwa pangiro sutoda kanduangai etan dita alwa pangiro suto tagade surenan Allah datang panggilan cara nonan Allah tibo alerang ti iku kadi adang alerang ti iku kadi adang dia sayang oi alerang ti iku kadi adang babali pulang mandugo pai manuju mandekanduang etan di ate rumah gadang situ tabu gak kato da sayang oi situ tabu gak kato